mangda suci lan harmonis, pakedék pakenyem. Bali iraga masikian lan sareng lestariang indah alam Bali. Dumugi setata ngamolihang karahayuan sami sekala niskala. Nangun Sat Kerthi Loka Bali, nika wantah visi krama Bali mangkin élingang. Nangun Sat Kerthi Loka Bali, nika wantah visi krama Bali mangkin. Sampunang ragu, sikiang manah ngwangun Bali, nunas ica Hyang Widi. Mangda jagat Bali gemari pala jinawi, madasar Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Semeton Bali sami ngiring sareng-sareng ngastiti bakti, jaga alam Bali mangda suci lan harmonis, pakedék pakenyem. Nangun Sat Kerthi Loka Bali yang mengandung makna menjaga kesucian dan keharmonisan alam Bali beserta isinya, untuk mewujudkan kehidupan krama Bali yang sejahtera dan bahagia. Sangkaning antuk pasuécan Ida, iraga prasida mapupul iriki tur ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Sané murdayang titiang, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Rendang, sané mustikayang titiang, Bapak Ibu Guru lan staf pegawai SMA Negeri 1 Rendang, taler para panuréksa lan para pamilet sané wangiang titiang, tur siswa-siswi sané sampun prasida rauh sané banget tresnain titiang. Rumarsa garjita pisan manah titiang riantukan mangkin, ring rahina Soma pinanggal Maséhi 15 Fébruari 2021, jagi kamargiang pamungkah acara Bulan Bahasa Bali Rensma sané jagi kakawitin. Ngeninin indik dudonan acara inggih punika sakadi ring sor. Kaping pertama, pamabah atur sané sampun mamargi. Kaping kalih, nembangang tembang Indonesia Raya. Kaping tiga, doa. Kaping empat, sembrama wecana saking Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali Rensma. Kaping lima, sembrama saking Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Rendang, sané kalanturang antuk mungkah acara. Kaping enem, acara sané pinih untat inggih punika pamuput. Inggih, sumangdénya nénten sami nelasang galah, sané mangkin acara pacang kalanturang antuk nembangang tembang Indonesia Raya sareng sami. Titiang nunas majeng ring ida dané sareng sami, mangda ngadeg ring ajebos. Ida dané sareng sami titiang nunas sampunang dumun malinggih. Sané mangkin, acara jagi kalanturang antuk doa. Inggih, doa kawitin. Doa puput. Majeng ring ida dané sareng sami durusang malinggih. Nglantur ring acara selanturnyané, inggih punika sembrama wecana saking Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali Rensma. Majeng ring Bapak Ketua Panitia, inggih durusang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Majeng ring murdaning SMA Negeri 1 Rendang sané wangiang titiang. Majeng ring para angga guru pangajian lan pegawai SMA Negeri 1 Rendang sané mustikayang titiang. Majeng ring para pamilet lomba lan para sisia sareng sami ring dija ja magenah. Taler sané tresna sihin titiang. Indik pamargin Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Rendang, kalaksanayang manut Pergub nomor 80 warsa 2018, palet kaping lima, paos nomor 7 ngeninin pamargin Bulan Bahasa Bali. Mungguing tetujon nglaksanayang Bulan Bahasa Bali ring sekolah, wantah nglestariang lan nglimbakang ring sajeroning para yowana, pamekas ring para sisia sinamian. Bulan Bahasa Bali ring warsa 2021 sané mangkin nganggén murda malarapan Bulan Bahasa Bali nglestariang basa, sastra lan aksara Bali anggén piranti nyujur sad kertih loka Bali. Mangda prasida Bulan Bahasa Bali inucap mamargi antar raris kawangun prawartaka karya sané kawantu olih tim IT SMA Negeri 1 Rendang. Dudonan pamargi lomba saking rahina Soma pinanggal 15 Februari 2021 kantos rahina Buda pinanggal 17 Februari 2021. Indik lomba sané kamargiang sakadi ring sor. Asiki Dharma Wacana Basa Bali, kalih nyurat aksara Bali, tetiga ngwacén puisi basa Bali. Duaning aab jagat sakadi mangkin, pamargin Bulan Basa Bali kamargiang antuk daring. Prabea sané kanggén nyokong Bulan Basa Bali inucap sangkaning RAKS warsa 2021. Malih jebos ledang majeng ring murdaning SMA Negeri 1 Rendang mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2021 puniki. Wantah kadi punika atur titiang. Yéning pradé wénten atur titiang tan arsa ring kayun, titiang nglungsur geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sané mangkin kalanturang antuk sembrama wacana olih Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Rendang. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah, inggih durusang. Om Swastiastu. Suksma antuk galah katiba antuk pradékan titiang. Ring rahina mangkin, Soma pinanggal 15 Februari warsa 2021, jagi kalaksanayang pamahbah pacentokan Bulan Basa Bali kaping tiga warsa 2021 ring SMA Negeri 1 Rendang. Acara puniki karauhin saking manggala ring SMA 1 Rendang, wénten siswa saking jero, saking puri, jagi ngamiletin pacentokan puniki. Dumugi sami mamargi antar, napi sakancan sané kamiletin malih jebos. Pencetokan Bulan Bahasa Bali puniki tetujoné nglimbakang Surat Edaran Bapak Gubernur Bali nomor 8068 taun 2020 sané mamurda Wana Kerti Sabdaning Taru Mahutama. Silih tunggil artosipun wantah ngajegang tur nyuciang basa sastra Bali mangdaning sakadi wana utawi alas sané ngicénin urip utawi prana ring angga sarira iraga sareng sami. Para ida dané sareng sami sané wangiang titiang, pacetokan Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Rendang jagi kalaksanayang mawit tanggal 15 Februari ngantos 17 Februari warsa 2021. Sakadi sampun kawedar wau ring ketua panitia, wimbakana sané kacentokang inggih punika wénten wimbakara ngwacén puisi basa Bali, wimbakara pidarta basa Bali, lan wimbakara nyurat basa Bali. Makasami wimbakara sané kacentokang kaatiang manut ring piteket protokol kesehatan. Santukan pinyungkan COVID-19 puniki kari nincap ring sajebag jagat Bali. Dumugi pacetokan Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Rendang mamargi antar labda karya sida sidaning don. Suksma mantuk ring para siswa, para guru, para pegawai sané sampun ngremba wimbakara puniki mamargi antar sakadi patut. Nunas ica Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané malinggih riki ngiring sareng-sareng. Pacetokan Bulan Bahasa Bali kaping tiga warsa 2021 ring SMA Negeri 1 Rendang, ngiring sareng-sareng mungkah sareng sami. Sakadi punika, titiang prasida matur-matur ring ikalahi sané becik puniki. Matur suksma antuk uratian Ida dané sareng sami. Menawi tan wénten iwan atur titiang, lugrayang titiang nglungsur geng rena sinampura. Pinaka pamuput atur titiang, pinih untat titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Iwau sembrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Rendang. Acara selanturnyané, acara pinih untat inggih punika pamuput. Sadurung nika, malih kaping siki, uningayang titiang antuk acara Bulan Bahasa Bali Rensma, kawéntenang tigang lomba sané kalaksanayang, inggih punika Dharma Wacana, Puisi Bali, lan Nyurat Aksara Bali. Antuk teknisipun sampun kajangkep ring akun Instagram Rensma Official lan grup lomba soang-soang. Inggih, wantah asapunika dudonan acara sané prasida aturang titiang. Titiang ngaturang suksema majeng ring Ida dané sareng sami sané sampun prasida rauh ring acara puniki. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun, titiang nunas geng sinampura. Maka panguntat puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Bali iraga masikian, lan sareng lestarian indah alam Bali. Mogi-mogi setata ngamolihang karahayuan sami sekala niskala.